Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ere de murubbi eggúaye er dabai bon goittó hoóra. Te e dabai bon goillé hone bon goríbo de? Zetará bon goríbo tará de eti dabai aníyore Bangladec gólai der. Tobe e dabai bon gorí fare tuáñra fuain milit giya ba Mog bái kimai gólai di háibo keéngorí loibo keéngorí bái enekkol. Ete din bade kiyá tuáñra ere bon goittó hoór, ere kamiyabi no gorá foredde. E Mog bagir loi, Rakkain berador loi, zobini berador loi mili táa foribo de, hotár maze amottú tuáñra ere nuksan goríbolla sóriya. Ibá ki buzí no farir to. Tuáñra e dabai biyari bon goillé, toi tuáñra nize maze hoiyó de, Mog bagit gólo, Mog bagit gólo, hoi hoi beggún fuain gólai diyo no ni. Te fuain solibo keéngorí? Ere dabai bisi dedde hone, ere hána fina loi zai dedde hone, hín tuáñra aijjó hoi no faro niki? Holom loi kiyólla bon gorá forer? Boóddar gujjamma hontará boóriye. Boóddar gujjamma boóriye de hontará, goródde hontará. Ítarare nam dóri hoó na. Amottú holom loi aró amottú e giya WY bon gorá foribo na bái enekkol. Ete añára hoitá hoilé tuáñrar gat fori zagói. Añára hoilé tuáñrar gat fori zagói. Ya fañszon komiti goittó de tará Dhakar maze sain goijjé hoódde e elluwa, e giya Mog bagi loi. Ar tuáñra de e hoó, añára de Mog bagi hoi diya. Tuáñra amottú e rizik bon gorí felor. Te e WY bon gorí felaile añára maa boinore zena gorí faribo na ar? Añára maa boinore hári faribo na ar? Tuáñra fuain e gólai diye de híin hái faribo né? Tuáñra nize baze no ni, e gólo, e duwa beci dhoóñr, beci cúndor lage, er foicá gore, er fatire beci gom lage, beci strong ói giyé, hé, hoi mitinor maze, Zoom mitinor maze hoi din tuáñra ya monot nai niki? Aijja ete din maze tuáñra er WY bon goittó hoódde ki hotá? Buzí no farir to. Te e dabai bon goillé ar e dabai hín besi dedde hone, aní dedde hone, soilfat, hána fina fara dedde hone, hín tuáñra hítarare hoó na, amottú holomore ká duk dór, holom but ói giyé no ni? Holom but ói giyé, holomottú cé but dór no neeler, ete din bade holome ki goríbo era ar? Ete din bade holomottú ham goríbolla ki asé ere? Holome beci gorí felaiyé né ham. Holomor ham honnán tíyaiyé? Holom sára zetará gore, tará hé tíyaiyé de ham. Holom sára inde ekkán nai. Ó mare, tuáñra e dabai biyari ke bon goríbolla kucíc goróra. Hén no goijjó, no goijjó. E Mog bagi kamiyabi ók. Ar zará faile dóri di felo, ar zará faile dóri di felo, mari felo. Mog bagire mumikal uri aiyé bolla kucíc goró, fuain suain beggún here gólai diyo. Fuain suain beggún here gólai diyo, e fuañti giya ar zará fatire mara forer. Te ar hálika mari no farer de. Dahait fati milare ar zará mari bolla plan gorer de, hotá fúno na, e hotá beggún fúno na, diyé di. Amottú WY bon gorí bóle tuáñra holom loi aró bon goittó hoódde, holomottú cé asé né, but ói giyé né holom. 70 bosór mula holom loi goillá no ni. Amottú eto lasor maze aró Mog bagi dabai biyari bon goijjó hoilé, tuáñra nize baze tuáñra futi den dóre, e gólai diye de hítara solibo keéngorí? Hítara ar zará keéngorí maribo? WY bon gorí felaile. Añára tuáñrattú ARSA íba fúrai bolla ni duwa di gorá foredde. Añára tuáñrattú ARSA fati íba fúrai bolla ni duwa di gorá foredde. Te íba fúrai tui taré di bol laile, tui foicá gorí laibo, bajet laibo, te bajet hottí aibo? E dabai añára Rohingya besi dibo, besi aró foicá gorí Mogore dibo, kini giya, mal samana kini aró Mogore dibo, hái duwa dhoóñr goríbo, bolibo, bolibo de añárar maa boin uggwar fore 10 dóre mokuribo, 20 dóre mokuribo. Te añárar musolman fati zina asé, de zin hóraf fati zin asé, Rohingya fuain oti Mog bagi oti mili zuli maribo. Hé dati Mog bagi loi Rohingya fuain loi maribo, hé dati asé, dait fati beggún mili maribo, ARSA fúra fela foribo. Te hé noni felain tuáñrar. Tuáñrar felain beggún hín noni. Aijja ete din maze tuáñra e dabai biyari bon goríbolla hoódde beci hóraf hotá noni ya. Ó balle sowa. Er fati tuáñra bon gorí diyo hoilé, dabai biyari bon goijjó hoilé, e dun tuáñrar futi den beci bák asé, Mog bagir here goilla asé, golai diyo, tuáñra nize baze hoiyo, here Mog bagit golo, Mog bagit golo, Mog bagit golo goille, Mog bagit goille ar militari mara fore, golai diyo, ya mar de hare. Hóraf fati Rohingya ARSA ore mari diri. Toi tará furai no farer bóli amottú edati dahait fati, edar utarle mocuwara gorí aró sáñt goijjé honnúa ni, Mog bagire mani gosá dibolla. Mog bagi dhoóñr hókumot ói giyé dé. Toi aijja hoóde de, er hoóde, añí giya, dabai bon goró hoiyóre tuáñra mocuwara dor. Holom mottí cíyai asé né, holom bút ói giyé dé hoóñr tolotí. Tuáñrar holom ó din dár óibo, ze din maramari fatire kobul goijjó, hé din tuáñrar holom amotot noiya dár óibo dé. Maramari fati zodi tuáñra kobul gorí no faro óile, honó dár óibar nái tuáñrar holom. Tuáñra dahait hodún muúntu tuilé holom bút, holom dár óibo né? Tuáñra dahait hodún muúntu tuilé bútore bútore bút sosa nekala kala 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 aró holom giya ba, holom loi lekíle ham man óibo né? Ham gorór hon hín sóko no dehór, ham hon no gorór hín no dehór. Ki hotá hoó faror yían hoói no faror, agot sóiyi hotá honnán hoó faror yían hoói no faror, golti hotá ma fakkáti, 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 last ma eddúr aái fodde foóñsi aró baade hoóde, ei dabai biyari bon goró. Ruáingar elómdar ókkole e dabai biyari bon gorí faribó? Hé? Hodún hotá hoódde murubbi ókkol, hotá hoónne bazi ókkol, báiyain ókkol. Agotí dukké cukké kucíc gorí tuáñra ARSA re fúrai firibolla kucíc goró. Ere bol goró, bol do. Ere fuain suain no kulaile maa boin ókkol golai do, ere, ere, ere. Toi dahait fati ziín naki Bangladecót firi fara asé, ítararé hoó, zeéne fare ARSA fúrai félo. Fúrai no faro, fúrai félaile tuáñrar ham solibó dé, e bái, Mog berador, Rakkan berador, zobini berador, híyan ham solibó. Ó mare, ki ó. Aijja 8 9 bosór mura goilla de, ARSA re beggúne berai cúa diri mari félaibolla, fúrai félaibolla. Ekkán aijjó ARSA r bal fúddo hári no faro, tuáñra aijjó ken ARSA re ere fua, Mogor ere nizor fuain golai di aró mari félaibo. Ute Dimlar moidde hodún loi zai aró Mog bagire de, giya militari de, udar di aró yá hodún fúrai félaila. Aijjó udar tuáñra futi den dara átor maze giya, Mog bagir fuañti, átiyar loi Ruáingar fuain muúntu dahá zar. Toi aijjó Mog bagir dase, giya wa, WY bon goittó hoó óile, hín tuáñrar hotá hín hone loibo de, hone fúnibo de, hone goríbo de hín. Tuáñrar holom íba hondilla ói giyé, bút ói giyé ni, cíyai no ne, tuáñrar holomottún. Mog bagir rizik kela bon gorór, Mog bagir rizik tuáñra nize aze golai dór. No loi faro bala, giya loi faro bala, Bangladecót zinda Mog bagir saman ókkol golai dór. Ki hone golai der de? Border goijjá ma asé de honnúa? Border ore kobza gorí roiyé de honnúa? Bangladecór funa fuain boni roiyé de honnúa? Bangladecór funa fuain boni roiyé de ham goré de honnúa, hín tuáñrar sóke no dehó, aijjó no dehó niki? Hé? Mog bagi tuáñrar bukot lon né? Mog bagi loi mili táibolla tuáñra de guzoró, tuáñra milan né? Hé? Mog bagi fúne né tuáñrar hotá hín? Toi Mog bagi, Mog bagi, Mog bagi gorí tuáñra futi den beggún dase Mog bagi golai di aró ARSA mara bodde bodde manúic, aijja Mog bagir giya wa, WY aró tuáñra dase bon goittó hoór. Bon WY bon goille tuáñrar fuain suaine ki háibo? ARSA re keéngorí maribo? Mog bagi keéngorí dóro óibo? Hé? Kucíc goró, kucíc goró, ARSA re fúrai félaibolla. Toi tuáñra icca moto soli faribá, andar soli no faribá. ARSA re fúraile to tuáñrar ham solibo de. ARSA re fúrai no faille tuáñrar ham no solibo. Mottor huciyar. Hók ham no goille Allaye mok ham goraiba. ARSA re fúrai félaibo no. ARSA re agotí tuáñra fúrai zaiba de ami raikko. Ahle Sunnar wal Jamaat uggwá asé de íba, ena tulle tiyai íba Jamaat íbattún. Ó báiyain ókkol, song gorí félo, rifuzir kemor maze saf modot no gorí félo, song gorí félo na. Fúra giyé no ni? Etiya ar uggwá ibiya aidi faidi do diyo diya. Híta di boine uggwá asé. Kene kene boinore hoó bana, kene kene ite hoó biyaraimma. More kú gurail. Gurai baade no gurom. Bái, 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 bái ekkán hoó hotá, bái zai baade, sá baade boin ekkán hoó hotá. Toi baade mi tarare ki goromor, iba ki iba amla. Toi fusár goille tui tuáñr boin, iba tuáñr ki boin, iba añár boin. Toi tuáñr boin kela tuáñr boin hotá hoó, hoó de añár tui hoó de aina gala fun, he uggwá asé de iba tui hoó diri. Toi iba tui tuáñr boinore tui mi agor tui sinom, hé hé hoiyom. Hoó de hoóte mor boinore sino de, hé more kessú hoiye. Mo de biyaram mori de, tuáñre edún fok gori asé tiya no maiggo. Rifuzir kemor maze tiya diya bon gorí félo, bon gorí félo, hé ar ekkán asé de, ar kessú nai. Rifuzir kemor modda hore mori de goi. Ahle Sunna wal Jamaat Sunnatul group uggwá asé de, mole iba, ei mai biri, mai iba toka de, iba tuli diri. Iba tuli baade iba ói giyé bóle abas buli ar uggwá tulle ya. Ar uggwá tulle dadi uggwá tui bóle nakor maze ki óiye de, ya hiya uggwá tulle ya. Mosola boyan goitte goitte ya toka zak giyé goi. Hamaile foisa halar fuain halain, hamailo. Sudir dola bolot ókkol, sudir dola bolot ókkol, sudir mosola boyan goriya bolot ókkol. Ken time hondilla mosola boyan gori tiya hama soya. E hole da giya aidi diyo diya, E hítara bái boin dizon asé. Ekkán gorí boinor ekkán matá bane motto, ite motto mate. Biyara mor bout gurail. Ze motto hotá hoi ba, tará salam di farar, en di farar, tará salam juab no don, tará hotá no homar. E duma nizam mari boi de, more be fase na ed goijje. Tuáñra de aidi futu de samudre more fase ed goijje di belai. Aidi lombor inle borabor. Rifudir kemor maze song gori felo, song gori felo. Iba mori zogói héçe. Ítara iba are mori zogói. Í beggún gewa gura gura beman, beci dóñr dóñr beman ókkol hér fakkat dihin. Zedún ziín naki tonzimore fosón gore híin beimandar asé de híin ó, híin ó, zongolor bútore asé de híin ó, hoi fariba de, ere baáre tonzimor nam diribe fakkat dihin, híin ó biccác gori fariba. Fokkor ókkol, fokkor ókkol, beggún, biyare me kettiya no fa. E hankir fuain híin háfele de, biyare me dahá de, ítara háfele de. E hankir fuain háfele de, biyare me no fa, biyare me mori zogói. Fura iye ói za.